Selamat pagi enggau salam tabi basa begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Kita terus ngagai isi berita. Peranak ba kandang menua pesisir tebal agi ba sitak Kunsil Nengeri Telang Usan dilalau nitihka norma baru dalam pengidup ninting hari di rumah panjai. Tuju nya dikena nagang pengelekai COVID-19 ti ulih nyadi dalam komuniti. Kaban Kunsil Negeri Telang Usan Dennis Ngau nyemetak madahka kerejasama rayat di menua pesisir chukup beguna lebih agi ngasika standard atur pengawa, SOP, sereta nitihka penyanding penemu ari Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM. Iya ngemeratka pekara nya laban bisi sebuah rumah panjai peranak Kenyah ba Long Jaeh, Ulu Baram bejalaika tagang pemindah sepengelama 14 hari berengkah ari 26 Januari nyentuk 9 Februari tu dikena nagang pengelekai COVID-19 ke menua ulu. Terang Dennis, kes berampit COVID-19 ba kandang menua ulu siti pekara ke ngirauka ati laban kandang endur tauka geografi ke mar dilawa sereta palan pengentap peranak ke ngachir. Ku iya madah, pekara nya mega nyadi pemar ke berat ungkup Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak enti sema bisi kes COVID-19 diripotka nyadi ba kandang menua pesisir. Berindik ari nya, Dennis ngelalau mensia mayuh ngambi terus ngasika SOP ke udah ditetapka laban nya siti chara mantu nagang pengelekai pandemik ke tau nabanka nyawa nya. Naka ke diatu bedau bisi peminta dron dikena matau pemindah mensia mayuh ba Miri sepemanjai timpuh Atur Nagang Pemindah Belebas, PKPB. Pekara nya dipadahka Panglima 1 Divisyen Major Jeneral Datuk Zulkafli Mustapha. Ku iya nerang, naka ke diatu sida bedau deka nguna dron lebuh bejalaika pengawa ngempang jalai alun, SJR, ba Miri baka ke dipejalaika ba Sibu. Ku iya madah, ba Sibu sida nguna dron matau enggau mantaika jaku gerah ngagai mensia mayuh ngambika terus diau ba rumah lalu semina pansut enti sema bisi pekara ke bebatang. Tambah iya, ba Miri bisi 100 iku raban soldadu udah digerah ngagai endur SJR ngambika mantu polis sepemanjai timpuh PKPB. Empat endur nya nyengkaum ba SMK Agama Miri, Jalai Lambir, Jalai Miri Bintulu, Sungai Tujuh enggau Suai. Nangkan ke nya, bisi 50 iku soldadu Wataniah udah digerah mantu SJR ba Miri. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau pengudah ngabas dua endur SJR ba Miri maya Hari Tiga. Stadium tetutup Kaunsil Mengeri Pasir Gudang MBPG ti nyadi palan kuarantin enggau perubat PKRC COVID-19 keterubah di Johor deka dibuka penuh kena 10 Februari tu. Direktor Opis Pengerai Nengeri Johor Datuk Doktor Aman Rabu madah PKRC nya deka ngengkahka 1,200 katil ti ngaul 60 nyentuk 100 pengereja pengawa ari mayuh bengkah ejensi. Iya madahka PKRC nya deka nerima pesakit COVID-19 ari kategori 1 enggau 2 iya nya sida ti berisiko min enggau nadai simptom. Ku iya nambah, PKRC di Stadium Tertutup MBPG deka ngengkahka pesakit peranak menua tu aja ke berumur 5 taun ke atas lalu peranak menua luar dianjung ngagai MAEPS baka ngelama tu. Nangkan ke nya, pesakit ke deka dianjung ngagai PKRC nya deka diperesa dulu ba Palan Peresa COVID-19 CAC ke bisi di tetiap pelilih di negeri tu. Ejensi Mutarka Penusah Ngenyit Menua, NEDMA, begulai enggau Opis Mutarka Penusah Ngenyit Negeri sereta JKNJ deka meda fasiliti bukai nyengkaum hotel dikena muka PKRC peribit ke ulih diguna pengaji ngengkahka pekereja sida ti positif. Pengerembai berita COVID-19. Bisi 3 kes pemati baru ketegal igi penyakit COVID-19 dirikod ke maya Hari Tiga. Ketiga kes nya dirikod ke ba menua Kuching, Miri enggau Sibu. Tu nyadika penyampau semua kes pemati ketegal virus nya nambah ngagai 42 iti kes. Berebak enggau nya bisi 148 penambah kes baru ke disidek ba Sarawak naka Hari Tiga. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di negeri tu nambah ngagai 4,824 kes. Nangkan ke nya, Sibu mengkang ngerikodka penyampau kes ninting hari pemadu tinggi iya nya 48 kes, Bintulu 15 kes, Dalat 15 kes, Beruru 14 kes, Miri 12 kes, Kapit 8 kes, Kanowit 8 kes, Sebauh 7 kes, Song 7 kes, Sri Aman 5 kes, Bau tiga kes lalu Kuching, Lundu, Tatau, Subis, Selangau enggau Sarikai sama bela ngerikutka siti kes. Kandang menua Beruru diripotka nyadi status jingga ari status kuning pengudah ngerikutka 22 kes berampit setempat dalam timpuh 14 hari ke udah. Entudi ke nya, entara kluster ke agi aktif iya nya mengkang 12 kluster enggau penambah tiga kes kluster Tabung Bau sereta nyadika 25 kes. Betemu baru. Perintah deka ngiga chara ti lebih engkeman ungkup pelian timpuh panjai dikena mantu sida ti tekeruga ketegal COVID-19. Menteri Beupis Menteri Besai Ekonomi Datuk Seri Mustapa Mohamed madah ke caranya digiga dikena nyeliah ke menua napi pengurang asil penatai. Taja pia ku iya madah, standard atur pengawa SOP deka tetap dikemeratka ngambika menua ulih nagang sereta ngelaban pengelekai COVID-19. Iya mega madah bepelasarka ngagai ripot sebedau tu, tagang pemindah ke terit deka ngujungka menua lenyau asil penatai pemisi kira-kira 2.4 bilion sehari. Beduduk enggau nya, Mustapa nerangka sentang entara singkang ke diperundingka iya nya ngemendarka muka semua sektor ekonomi kena ngerapitka takah asil penatai pemisi rayat ba baruh pelin panjai nya. Ku iya nerang, singkang nya mega dikena mantu rayat ti tekeruga asil penatai pemisi tebal agi sida ke gawa ba sektor baka pedagang mit, pedagang pasar malam enggau ke bukai. Chara perintah kemaya hari tu berubah ari sukut polisi ke alai berundingka sentang entara nyawa enggau pengidup sama bela setipak enti dibanding enggau lebuh COVID-19 ngelekai ba menua tu. Ku iya madah, perintah terus ngemeratka pengerai rayat enggau nagang pandemik tu ari majak ngelekai. Bekal pemakai di serata menua tu ba tikas kelikun sereta chukup. Pekara nya ditetapka Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebeli ke Barang KPDN HEP. Ku Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, pekara nya asil ari pengawa matau enggau peresa ke dipejalaika raban penerit atur opis menteri nya. Tu nyengkaum berenggat perunchit enggau pemurung maya Hari Tiga. Ismail Sabri madahka KPDN HEP mega udah bejalaika 1284 peresa khas sentang pengasi Standard Atur Pengawa, SOP, lalu 1263 premis ditemu ngasika SOP laban diberi sanding penemu, lapan diberi peluang ngasika SOP sereta lima premis dikompaun. Iya mansutka jaku nya ba siti penerang maya Hari Tiga. Nangkan ke nya, ku iya madah, 63 operasyen meresi udah dipejalaika ke mungkur 37 zon merah, dua zon jingga, tiga zon kuning sereta siti zon gadung di serata menua. Kelimpah ari nya, lebuh nerangka sentang kuarantin, sepenyampau 1098 iku datai ba semua pintu endur tama entarabansa naka Hari Tiga. Semua sida tu dikuarantin ba sekeda stesyen kuarantin ke udah disediaka ba serata menua. Serian entara pelilih menua pemadu baru kena ampuh bah lalu bisi 55 iku peranak ari dua buah genturung pendiau di pelilih Serian udah dipindah ke kenyau lemai kemari. Tu nyadika penyampau semua sida ke tasah penusah ampuh bah nambah ngagai 140 iku naka pagi tu. Nitihka ripot ari Sekretariat Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri, JPBN Sarawak, bisi 32 iku sida ari enam ruang bilik di pelilih menua nya ti mungkur ari Kampung Selabi Entukuh, urung 70 kilometer ari Kuching, diatu udah diengkah ba Palan Pengenduh, PPS, ba Dewan Genturung Pendiau nya. 23 agi rumah sida ari ruang bilik Kampung Tebakang Melayu Serian, 72 km ari Kuching mega ditiki ai ngujungka sida dipindahka ngagai PPS di Dewan Sekula Primari Tebakang ke udah dibuka pukul 4 lemai kemari. Nangkan ke nya, bisi 77 iku sida ke tasa empebah ari Rumah Panjai Kulih, Nanga Embuau di Pelilih Song, urung 110 kilometer ari Mengeri Sibu, mengkang di PPS SK Nanga Embuau kenyau sida udah ba endur nya maya hari Dua nyin tadi. Lalu di Pelilih Tatau, urung 60 kilometer ari Mengeri Bintulu, bisi lapan iku sida ke tasah bah ari dua ruang bilik Kampung Dagang Tatau agi diengkah ba PPS Dewan Sukan Tatau. Nangkan kenya kampung Tebekang di Serian entara pelilih ke kena ampuh bah nyentuk ke pagi tu. Enggau nya kitai begulai enggau Jessica Chung di Kampung Tebekang Serian. Terus ke Jessica. Terima kasih Priscilla ti benung ba studio. Nyadi diatu aku benung ba Kampung Tebekang Serian dekat ngeripot ke sentang penusah ampuh bah ti belaku ba kampung tu. Nyadi diatu maya suba 23 Februari 2016 penusah ampuh bah ti balat kala nyadi ba kampung tu. Nyadi baka ke dipeda kita diatu penusah ampuh bah balat deka nyadi baru ba kampung tu. Enggau sekeda endur udah teputus jalai enggau peranak ba kampung tu udah dipindahka ngagai palan sementara palan pengenduh iya nya ba SK Tebekang. Jadi taja pia mensia mayuh dilalau seruran bejejaga dikena napi sebarang penusah. Aku Jessica Chung enggau jurukamera TVS Fikri Razak pulai baru ngagai studio TVS Kuching Serian. Terima kasih Jessica Chung ke benung ba Serian. Nyadi naka tu aja dulu berita Iban TVS, seruran nyaga pengerai enggau pengelikun diri enda ngira dini alai kita diau. Enggau tu aku madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.